Misotra Zanahary zalafa nivaly vavakanakay la jiaby ny vavako amy Zanahary hoe engane ipôdy Arna ola sapanakanto. Merci Arna, vraiment merci fa efa ela drako ny ambesako anao tonga saigny le anao manompo any tompo, le anao manaradia any tompo igny tsara fa anao mba manaova karaha Black Nadia sady mihira an'izao tontolo zao izy no mihira ho any tompo karaha zany koa nilaiko aminao. Merci Arna, vraiment merci, tu m'as fait de joie, tu me donnes une bonne humeur aujourd'hui, tu m'as fait le content de moi. Au after kely am'izay ndraiky alefako aminareo ho anareo mandeha manitiza amin'ny commentaire amin'ny vidéo naka hoe anao manalo magnefa lehilahy, anao manalo magnefa lehilahy. Drako tsy mitovy olo magnefa lehilahy ndraiky ny olo magnampy. Azonareo tsara be teninaka hainareo tsara be karakory olo magnefa lehilahy de karakory olo magnampy lehilahy. Azaveko aminareo tsara be izy niany. Olo magnefa lehilahy zegny nivanga tragno za jody nisoratako amy lehilahy igny volany tragno noe hoe tragno igny ninazy igny atao hoe magnefa lehilahy. Lehilahy ty mitomoagny tôbily mandividinako tôbily izy igny atao hoe magnefa lehilahy. Lehilahy ty mitomoagny ravaka volamena mandeha mivanga ravaka volamena igny za igny atao hoe magnefa lehilahy. Fa ny olo magnampy vola 100 000 drako, vola 250, vola 150 000, 200 000 amitsika jody agnarany fogna zegny vola fa tsisy raha be mavita izy. Donc ny magnampy lehilahy nataoko fa za tsy magnefa lehilahy. Azonareo tsara be teninaka za tsy magnefa lehilahy fa za magnampy lehilahy. Karaha ohatra ataonareo fananaka ato izy koa hitanareo misy raha tia anareo makafia vidéo naka magnome zay fonareo nareo igny natao hoe magnampy fa rô tsy magnefa zao. Azonareo zegny ho anareo jiaby lehilahy nitinginareo, ho anareo jiaby, ho anareo viavy magnasasaza jiaby bobinareo atelinareo ato. Anareo lehilahy koa sasany koa magnano za miakato ho anareo kabojinareo maeza mifagnaja atsika e mba betro arema jery. Azonareo tsara be zegny fa anao magnefa lehilahy, anao magnefa lehilahy. Olo magnome 150 000, 200 000, 250 000 zany tsy magnefa lehilahy drako e. Avao tsara ny olo magnefa lehilahy ndraiky tsy olo magnefa lehilahy. Fa ny olo magnefa lehilahy amy masinakaha olo mavita magnome raha valeur. Fa za jody amenao 500 000, amenao 1 million amitsika jody tsy mikoragna vola zegny. Anao mandeha karaha ty falaninao, anao mandeha karaha ty ranonao, anao mandeha amin'ny hôtely même panereka anao kofa maromaro olo addition anao mandeha 400 000, 500 000, 600 000 mba maeza magnavaka ny olo magnampy ndraiky ny olo magnefa. Ny olo magnefa aminakaha olo mavita magnome raha valera. Kabojinareo tsy manjaro ho aninareo. Point. Partageo vidéo naka. Za zegny ampitandrigny anareo jiaby agny namagna havagna mitandrema drako amin'olo e. Ino raha misy nisy moment zany re tamazenga tagny araka ny volagniko anareo za fa avy nangalaran'olo 10 € tagnatin'ny telefôny naka Samsung naka ty teto nisy 10 € tambadiky ny tato nangalarany lehilahy ty taminaka lehilahy hafa lehilahy karaha betibety izy karany zay izy fa tsy tononiko agnarana fôtony 10 € io zany tsy nampagnino za. Maro anareo nitokiky za, maro anareo nankalefaka za amizigny satria sambaranareo fa vantoko zegny za misy 10 € io. Or que marque preuve za tsy mavandy ito 10 € araiky, ito 10 € araiky izy ty telo fa araiky nameky zandroko efatra 10 € naka fa araiky efa nitakalozako araiky efa nangalarin'olo tam voalohany eky nangalarin'olo tambadiky telefôny naka tato, tambadiky telefôny naka tato de loso tangalarindre 10 € io nefa igny efa ntatareko tato le problème fa niany zany izy problème maventy nangalarin'olo telefôny naka Samsung ty tsy azovy ny olo nangalatra azy fa olo sipantegna, olo milely antegna, olo miorokoroko amtegna, olo mpagnano 600 amtegna isan'andra
nangalatra telefôny naka Samsung ty. Iny tam'izay nandeha. Za zany nisy lehilahy ny contacta za tamin'ny FB tato. Efa en près 4 mois angamba zay. De izy kofa ny contacta zao, ny dradrageny za, ny korokoragna zay, ny fampikorasaka zay, za tsy agnambaragna ran'le olo. Fa za hitantara hoe rano se passe. Zay kofa ny fampikorokoragna, ny fampiresaka, ny fankahitana, de tam chambre, de tam mada hotel atao. Lehilahy ty somary jombilonaka. Izy tsy olo miasa fa za mamasosinazy, za magnefa izy. De izy amizay kofa nagnano karaha ty za kofa tonga atao. Izy ka lehilahy ty mode marandraigny. Za kofa mipetraka amin'ny chambre, matetiky za mandeha amin'ny chambre amin'ny mada hotel akao, ao zay magnano lelilelinay. Izy ka lehilahy ty mandeha mode, ndraiky ameko vola, ameko 200 000, ameko 150 000, ameko farany ambany 150 zegny. Zegny cadeau madinika mezako izy. Za kofa misy fotoagna za ataotsika hoe Antananarivo. Non, za tsy Antananarivo fa za ohatra Port Berger, na hoe za ta Matavy. Izy kofa mangatangataka vola hely aminaka izy, za magnome koa. Hoe ino za cadeau no, bebe zakato misy problème zegny hoe ambandefandefa goûter madinika. Ndraiky izy mangataka 25, alefako 50. Ndraiky izy mangataka 50, alefako 100 000. Arakaraka ny fahazahoako vola madinidinika agnampiako izy noho ny fitiavagna. Iny tam'izay tamin'ny moaly, misy kamaradiko avy mazienka zay ny telefoneko hoe anao mahozy taminaka eto. Ny telefona za satria za nagnano publication, je suis à Tana. Za amizay kofa hitany kamaradiko ty, zaho taminazy Antananarivo eto, anao mahozy taminazy eza, zaho za mada hotel. Ny fankahita zay kofa ny fankahita, zaho taminaka chambre ty niany libéré koa izy, fa zaho taminaka andeha iboaka, zay andeha ody mazienka. Ah bon, d'accord za. Izy amizay kofa nagnano karaha ty, ko magnano karaha zegny za taminazy, amin'ny tragnonay akagny somary mahetiety. Fa izy ko magnano karaha zegny, zaho hoandry amin'ny chambre anareo ato. Ah bon, d'accord izy. Izy avy ty kofa nagnano karaha ty, nagnantso lehilahy ty za, nareo fe boka antegna mandry andra manintsy ty, diko za olo votonga Tana, mangiry firma sy tenaka za ty lely. De kofa nagnano karaha ty, zaho taminazy Antananarivo, anao moa izy satria izy fa nibibibip za, za aminjay nandefa message fôtony, za zegny tsy afaka magnantso azy, nareo fogna olo relation tegna sarombavy ty tsy mahafiara lehilahy. Izy amizay kofa nagnano karaha ty, zaho taminazy amin'ny chambre amin'ny mada hotel, anao tonga avy aty za. Zaho amin'ny chambre zegny hoe, nanomogno numéro de porte naka. Tonga lehilahy ty. Izy kofa tonga igny, nipetrapetraka teo zay, zaho taminazy gaga aminao io. Zaho za isaka magnantso anao za tsary azo amin'ny appel, za natagnatrany liste noire. Ako za taminazy za avako numéro ny telefône naka, tamboko ny za nagnarako amin'ny telefône, Basta Lion. Tetredy za ino moa za taminazy, naviany. Ivy agnaragna nakao za taminao agnatin'ny réparateur anao, Basta Lion. Za ty akato moa za mitovy Basta Lion. O za igny tsy haiko za mahatonga agnaragna anao Basta Lion karaha ty. Azonareo. O za calme anao bebe. O voa malako za taminazy agnaragna io. Atao hoe mon bébé. No voany agnaragna io Basta Lion nagny nivogna mon bébé. Zay mizaza film agny nareo fa boka andegny kofa lelatsy nifankahita za ty lely. Famono faty zay ny lely, kotroko chéri, bébé, vatiko. Ay teo, excité, lelantinky jiaby nahito, katatatata. Kofa vita lelinay igny nandro zay tamin'ny aligny. Zay kofa nandro igny naranarandraigny, ozy taminaka fa, za ozy taminaka, andivanga sigara ozy fa za ozy ty film. Anao za taminazy mandriandry aminaka io fogna za fa anao nefa tsy ela andeha ody. Andro za fa 6 heures, anao boka eo za taminazy mandeha mody. Ozy taminaka fa za ozy ty film za andefo. D'accord za.
Los ni sokafo ny varavarana nandeha nody izy. Non, nandeha nivanga me festa izy nivanga cigarette nazy. Nipody izy avy tagny. Izy kofa nipody avy tagny, tonga tan-tragno teo izy. Nipetra nagnano lampa, nagnano akanjo mafana izy, nipetrapetraka izy. Teo izy nifimfim anazy nandeha niboaka tantokotany nifimfim. Za io mikaraky torimasonaka, za madity torimasonaka, za tafandry. Hitako izy mikorotiky mandeha ty mandeha rifa, izy tio za mety magnamboatraboatra entagna anazy fa izy andeha hody. Za aminjay fa nadity masonaka, torimasonaka fa maletry. Za aminjay nadrigny, anao ozy taminazy karaha mandeha avia bebe za mipetrapetraka aketo. Ambesa ozy fa zaveo avy. Za tafandrigny. Za tafandrigny. Ataotsika hoe fa 30 minutes nandriako. Izy fa loso. Izy fa loso za nisokatra maso karaha ty. Telefone nakaro hoe. Za managna telefone iPhone 11 Pro Max. Izy anaovako levy aminareo ty. De za managna telefone Samsung A14 ty. Kadonaka avy ta France izy ty tamin'ny kamaradiko zay. De za amizay kofa nizazavako telefone Samsung naka fa loso. Chargeur anazy mbola agnatin'ny posy naka ty ato. Meso hito satria za mbola vavonandray nangala izy ty. Hito. Chargeur naka fa loso niaraka tamin'ny telefone Samsung naka. Izy kofa lasa telefone Samsung naka ndraiky ranaka reto. Gaga za raha losoeza mao za lehilahy igny. Za ndraiky sa karaha tsy posy. Izy moa nandeha nangala sary. Nandeha nisava ladosy za zavako ladosy tao tsisy izy. Ny za tadidy karaha ty za zavako tsisy izy. Izy amizay kofa nagnano karaha ty. Ambesy mashery fa za tsisy vola. Mbola tsisy vola za feo mama. Ambesy anao fa za manao levy aveo mama aveo. Vetivety fana chéri. Izy avy ty amizay kofa nagnano karaha ty. Za kofa nizahavako izy kofa tsy tatrasy. Za avy ty niza telefone naka iPhone ty. Fa koleko message avy tato. Izy kofa nikoloko message taminaka. Anao izy taminaka aza tetry. Fa telefone anao izy aminaka ato. Za ozy taminaka izy ko tsy amenao vola 10,000 sy raha etso izy. Telefone anao ty tsy azonao. Baka eo telefone anao ty potipoteko. Azonao. Gaka edy za nahita message hoe. Nagnino mo za oza taminazy anao ko nagnotany ko misy problème anao tsy nivolagna. Fa tsy telefone naka za direct anindesinao. Tsy hainao ndraindraiky za ozy taminazy mahavita mama problème no. Izy avy ty kofa nagnano karaha ty ozy taminaka fa za ozy tsy miblaky aminao eo ozy. Atsika nano jeune olo maventy. Izy ko tsy azoko aminao ozy 10,000 sy raha etsy zany. Za tsy agnamezako anao ozy telefone anao ozy taminaka. Oza taminazy fa anao oza taminazy mavia ty. Za mbola amin'ny hôtely ato. Tongafa ty anao oza taminazy. Alainao volanao baka eo oza taminazy. Za mangala telefone naka. Anao oza tokony tsy magnano raha karaha io. Mbola nitambezo tsy haiko izy. Izy avy ty kofa nagnano karaha ty. Za ko tsy amenao telefone zany diavidiavy telefone ao poteko. Ty ozy raha miasa aminaka. Izy avy ty kofa nagnano karaha ty. Izy ko magnano karaha zany oza taminazy. Anao za misy vola euro zany naka ato. Vola io taminazy 30 euro. Kay vola 30 euro io oza taminazy. Ameko anao takalozanao. Fa vola zany oza taminazy mety peut-être eo amin'ny 9,000 sy raha etsy na 10,000 sy raha etsy arakaraka koro. Oza taminazy. Izy avy ty kofa nagnano karaha ty ateo izy ya basy ya. Ambesa za ozy taminaka andeha anao fa za tsisy vola fa veo avy ko anao ndraiky raha tsy tiako igny. Avy eo za manindao tsaka anao fa alako anao hitan'ny papanao mandeha anao direct bedy. Avy eo anao manantona. Izy avy ty kofa nagnano karaha ty za oza taminazy mandeha magnantogna anao baka io. Teteteky hela ozy taminaka fa anao koa ozy taminaka mitongava analakely. Atao 20,5 millions izy taminaka vola mezanao zaho. Izy avy ty kofa nagnano karaha ty zany karaha ohatran'ny déçu fo.
amin'ny raha nivolagniny. Izy avy teo kofa nagnano karaha ty. Zaho ozy taminaka ameko rendez-vous anao aty ozy amikoma amin'ny FJKM aty. Za igny amizay nijotso nahita zy valako zay za vadiny zandriko. Ozy taminazy akory valavy aty no fa misy problème maventy ato. Ozy koa magnano karaha zegny ozy fa loanao ozy ampiako. Nandeha nitongatonga olo nisy ataotsika nisy efatra nisy olo 10 izy nandeha tagny zay. Rô nagnaraka avy afara za nandeha nagnatony tam rendez-vous tamin'ny FJKM tamikoma amin'ny 67 ary marikitry avanary. Za kofa nandeha tary za kofa nahita izy avy tary. Ozy taminaka fa ty za direct namezany za telefone naka Samsung namezany za chargeur. Ozy désolé. Izy kofa nagnano désolé namezako azy ty ozy taminazy vola le 30 €. Izy kofa namezako azy amizay le 30 € na avy zoko avy tagny direct ny cross izy. Ino ma ho zoko antony mikatra mo anao olo? Ino mahatonga anao mandeha magnano karaha io? Anao olo ampianolo anao magnano toetry karaha io. Izy amizay kofa nikoroseny zoko igny. Ozy azafady ozy tsikiniako mifuna za aza karaha io za naly aza karaha za karaha ni blessé fonaka. Envoyez le cœur. Za karaha ni blessé fonaka nahita za zegny nahita le izy nagnano nifuna. Pardon za fa tsy agnano. Anao rô za taminazy masekra za. Papotez, envoyez le cœur, s'il vous plaît les amours. Anao rô za taminazy olo tsy manjarin'olo ozy taminazy. Tsara jiaby nataoko anao zay ozy taminazy de io za taminazy raha valinao. Anao ndraindraiky mitretre problème anao za mavita miede anao za tsy olo managna fa leran'zaho za ko tsisy. Anao za taminazy lerany anao za taminazy ko tsisy zaho za mavita magnampy anao. Io za taminazy valibabena any anao zaho za antsara jiaby nataoko anao tegna tsikiniako mifuna sambako nangalatra za io misy problème. Izy amizay jety mi telefone aminaka mifuna za dessus tsikiniako patata. Anao za taminazy fatara fifonagnanao za. Izy ko anao za taminazy diso tia tegna loatra. Lieky anao za taminazy tokony nangataka pardon taminaka direct anao kofa nivolaniko mipody anaty anao tokony nipody za. Fa tsy zany fa za sabotenao. Zaho za taminazy volagninao anao ko tsy magnome telefone io aminaka poteko telefonenao vola 750 za. Anao tsy tokony nagnano karaha io am tsara jiaby nataoko anao za taminazy. Mifuna zaho fa tsy agnano zaho bebe zandriko zy marary za nataoka za nagnano zegny. Anao za olieky anao tokony nivolagna taminaka zany izy problème zegny hoe possible zaho na comprendre anao za olo tsy raha tsy fo aminao za. Hitanao anao taregny tsoky ipopopony ary zoko anao zaho fa za nivolagna tamindrô ato vasakalava veriomby izy kofa hazoko raha ilaiko zay fo ny base aminaka aza popogna izy amblow izy satria le telefone za fa hazo azonarô zegny. Za tsy nitouche izy même volinany tsy nizontomboko za tsy nikasy tanana izy olo jiaby tetroko amompoko azy nisakanako. Izy ty uzoko indesiko amin'ny gendarme. Aza andesigna amin'ny gendarme izy afa mblow izy andeha. Izy avy te loso nagnantso mifuna bebe vita mombany vita aminao aza ke anatradrako ranazo za fa 2 fois za zay voara karaha io avy amin'ny latraka fo avy amin'ny fitiavagna lehilahy. Olo ampiantegna olo sotenintegna olo amentegna vola amin'ny andra sarotro reo ny mamono. Olo eka tokony reconnaissance amin'ny raha tsara ataontegna reo ndraiky avokato reo avokato no mamono antegna. Ke za manomboka jo mampitandrigna anareo jiaby araikiraiky ho antsika tia mandeha miaramiaraka amin'ny lehilahy tsy même lehilahy kamaradintegna olo haintegna ary za matoky ity volana telefone nakaty Samsung ty izy ty tato ko ataontsika hoe taminay mivolana ka tato nisy volana 20
Zaro matokro tsy nipoa telefone nakatina len jusqu'à maty. Fa tagnatin'ny telefone ty tady tsisy vola. Vola Airtel naka tsisy vola, tsisy Airtel Money, vola naka tsisy vola. Telefone tellement naka tsisy vola. De izy amizay hitavandra amle problème mahazo azy. Ni saboteny za hoe telefone nanao tsy ameko anao, izy ko za tsy amenao vola 750 jusqu'à vola ni tombe 1,5 million. Franchement, za hitanareo io ty tomoagny. Satria nonino, le mampitomoagny za zegny tsy nampoiziko le raha vitan'olo taminaha. Franchement, za tsy nagnampo sady tsy nampoiziko. Tsy arakaraka ny raha nataoko izy, tsy arakaraka ny raha tsara nataoko izy, ny valibabena namezany za. Makivy zegny, olo ampiano amin'ny andrasarotro, olo mandeha milely fourneau, olo mandeha ampiano amin'ny raha tsy manjara ampiano amin'ny raha mahazo azy. Ty fume volany cigarette izy amezanao, tsisy frein taxi izy, tsy amezanao, tsisy volany goûter sakafo makafoka amin'ny tany antenana avy agny izy amezanao, mandeha mamonjy anniversaire izy misy problème hoe za tsisy vola menitra za amezanao. Avy avy akato, ito Azé. Pera con la room.